ilme lena illa ma 'allamtena inneke entel alimul hakim. Ve mexrecun muteferri'un wadihun. Û mexrecekî jî mexrecê herfa me berê derbas kir me got mexrecê wî evê eslî ye û mexrece jî ê muteferri' e. Yanê ew jî fer'ê evê eslî ye ama wadihun divê û açix e yanê. Yanê ew jî çunkî eynî weka evê eslî ye. Yani li'enne mexrecehu mexrecu aslihi. Mexrecê fer' jî mexrecê asl e. Ê me ê bi eslê berê jî derbas kir, ev ya jî eynî weka wî ye. Yani tam dêmekî mexreckî wî tune ye, mexreckî wî yê sabît tune ye weka mexrecê eslî, a ew jî tê fer' yani fer' olarak tê îlavekirin li ser evê eslî. Belê. Wel fesîhu semaniyetun. Yanî evê muteferre, evê muteferre di zimanê yanî di erebiya fesîh de heşt mexrecê muteferre hene. Ê ji wan indî ew ê bijmêre mesela. Hemzetun beyne beyne selasetun. Hemzekî beyne beyne ye. Yanî beyne em bêjin çi? Beyne el hemzetî wel elîfî. Ne wisa? Ve beynel hemzetî wel wawî û ve beynel hemzetî wel yayî. Sisê ye, ne wisa? Seyda. Wisa qîratî jî çawa be? Qîratê ku nabeyna wan de bê xwendinê. Yanî hemze ya hemze di nabeyna binê. Hemze di nabeyna hemze û elîfê de te diyê ku me me digo Ya em nabên a, e yanî elîf û hemze arasî û û quma wî, xwendina wî di nabeyna elîf û hemzê de ye. Ya jî îja di nabeyna waw û na di nabeyna yê û o wawê de ye. Ya jî di nabeyna hem e. Ne wisa? Wisa divê ha. Binê. Yani hemze û elif, hemze û waw, hemze û yê. Ha, awsa. Awsa. Ev ya, ev ya vê hemzê ye. Belê. Û we nûnî. Yek jî qîra ew kê mexrecê nûnê ye. E. E belê. We nûnî el xefiyetî. Nûna xefiye yani weka weka tenwînê ye wallahu alema. İxfa ez welam. Ax ixfa. A ixfa ye nosa. Ewa veşar vet şerî. Çima yani xefiye eva xefîfe ye nosa ye na. Na na xefiye ku mar wî vet şêre îndeke te me eyn nabêjê. Nûnî dernaxî vet şêrî. وهي الواقعة قبل حروف يأتي بيانها. Ew ew ewê nûna ku berî van herfê ku jana û pê ve were ha. Mesela berî kafê we bê. Nehu indeke îxfa ye ji xwe. Eynî xebera te ya. Ve sumiyet xefiyeten li xefaiha inde el-huruf el-müşar ileyha. Belê. Belê. Eyn wisa a ve ev ye yek jî ve nûn xefiyetî nehu indeke ve elif el-imaletî yek jê jî elîfa îmalê ye. Elîfa ku bi îmalê ew elîf tê xwendinê ne wisa? Yanî elîfa tefxîmê jî dibe ku jê re were gotina. Belê. Û we lama tefxîmî, lama tefxîmê mesela lama Allahê te ji wî tefxîmê qalin tê xwendin ya. Yek jê ji mexrecê wî ye. A mesela lama tefxîmê eva ku telî sade we dade we tae eva ku ew lam li pey vana tê. Belê. Silêmana Seîd. Ez olam ya ê ya na xeber de. We sadî, we sad û kezzaî. Sad jî weka zeynê ye. Sad û zeyn xwendina wan nêzî hev e. Yanî xwendina wan nêzî hev e mesela mesela wemen esdequ wemen ezdequ ji ê xwendine hene. Qiraet. Mesela bihi qere'e Hemze vel Kesai fi qewli teala ve men ezdequ. Belê. Ve şînu evana mexrecê fer'îna. Ve şînu kel cîmî. Şîn jî weka cîmê ye. Belê. Mesela eşdequ hinka esdequ xwendine. Ew tamam ew tamam ez olam. Yani şîn çawa ku mesela. Sifetekî wî yê ferqlî tefeşî ku jê re dibêjin di dev de bela dibe. Cîm zî wisa di dev û ev di dev de wisa bela dibe. Cîm yanî wisa Ê dibê şîn weka cîmê nabê cîm weka şînê ya. Belê belê şîn wek cîmê belê. A şîn weka cîmê dibê dibê şîn weka cîmê ye. A binê we şînu letî kel cîmî nehw eşdeqû. Îja ecdeqû jênga xwendin a. Eşdeqû û ecdeqû. Ya çi farqi? Belê. Fer'i. Ama vana sıfatê fer'i ku wadihin yani wekî ku te ana izah kir. Ecdeqû eşce'û e. Ve eme sadu kesînî. Îja sad weka sînê tê. Tediye mesela hinka me digot dibên sirat el müsteqîm hinek dibên sirat el müsteqîm hinek dibên sirat el müsteqîm. Yani hinek siratê bi satê dixwîn hinek siratê bi sînê dixwîn. Mesela sebğun û sabğun. Belê yani tabii ki her kelime ne belê. E, e, tabii tabii e. Yani wextê ku binê yequrbûne lefza sadî mine sînî. Sadê nêzî sînê dikin. Ew jî mexreç ki ya. Heysu yes'ebu aleyhim nutqu bis sadî. Wextê telaffuza wî bi satê zor be, indî satê nêzî sînê dikin. A îja mexreç ki jî we taw ke taî. We taw ke taî. Îja tê mexrecê wî nêz dikin, nêzî tê dikin. A mesela weka çi? Ew jî binê hiye fi lisanê ehl Iraqî kesîretun a. A ke qewlîm fi sultanî es sultanî mesela. Di sultanê de dibên sultan. A ev ya binê yenşe'u zalike min luxetil ecemî lienne ta'e leyset min luxetihim. Yani mesela em bêjin ehlê Iraqê bi Kurda û bi miletê wê de bi ecema re bêtir heşt neşra wan çêdibe, ê di zimanê ecema de tê tine bi tê telafuz tê kirin. Indî ew wextê ku bên sultan dibên sultan, sultan. Yani tê dibin mexrecê tê. Ew jî ev ya jî mexrecekî fer'î ye. Seydê Mela Seîd. Ve zâ'u kethâ'i. Îja mexrecê zê dibin nêzî mexrecê sê. Ez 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 gudarî dikim, ez xweş gudarî dikim. Olam ya vê ê ya vê na negire negire. Ev ka xwe negire. Negire em. Hema dengê te jî were em jê em jê îlham distînin ha. Belê. Îja zê ku bibin mexrecê sê ev ya jî mexrecekî fer'î ye. Çimkî her du ji peltek in, yek pelteka qalind e, zê pelteka qalind e, sê pelteka înce ye. A ê em çawa dikin ku zê bibin bibin mexrecê sê ev ya jî mexrecekî fer'î ye. Ê örnek Ma ew cewaba emma sadûne mustehcenetû ye exî. Yani ev qebûl nake bin qey Musa fêm kirin zanim gerçî. Kîjanî? Min got yani ev vê qebûl nake ne ku dibê sat wekî sînê rast e. An? Hene were hene were rast e hene were tê. Hê natiye a mustehcene wê natiye hê natiye ew hê were. Ev ev ez gulam eyne ev bixuye. Ya. Ne ev qey. Bele bele ez gulam. Ka. Ez dibêjim. Ve emme satu kessini ve ta'u ketta'i sonra öyle fe müstehcenetun ez gulam. Erê ha. Musa fêm kirin zanim. Acaba rast an. Deqek. Ê ka we emma we emma da amla tine. Ve emme sadu. Tamam rast e. Ve emme sadu kesînî ve tau kettai ve zau kethai. Ku vana mexrecê wan tu nêzî hev didî wel fau kelbay. Deqekî ku em em zê bibin mexrecê sê weka çi? Örnekî wî heye. Ve zau el muceme kethai lîma qulna fi tai. Çawa me tê da goa. Ew ew ji ruxetê ecema dibe tê meydanê ha. Kesin erê erê. Wisa dibe yanî. Rast. Belê. Navê yanî ew örnekî jê re nayîne yanî mîsalekî. Na dibê li xwe leyse fi kesîr men nusxî dibê. A ê tamam. Na dibê leyse fi kesîr men. Belê. A îja wel faw kel baî ku fê jî weka bê were xwendin. A mesela borîn dibên forîn. Bu borîn a forîn. Ya bewr fewr mesela. Ve daifeti. Ew dada kelîma daîfe ne wisa? He ya na? Na na data xefifa. Dada ku nêzîkê dalê be yani ha. Dada ku nêzî dalê be. A dada yani eva qalina. Newsa tamam. A û wel kafî kel cîmî. Ku kaf ji wekî cîmê bixwînin. Kafê ji weka cîmê were xwendinê. Mesela cemedê da vê kemed. Kemedîn, cemedîn, kemedîn. A ev ya femistehcenetun. A ev ya Xelkê Mısırê ji olsa koyna. Mısırê dibêjin ya gemal, gemal. Nabên cemal, bê gemal. A gemal, kemal. Eh, wisa ya. Bi geyê dixwînin. Eh, rast e. Çima ji mustaqbehe ye? Lem teqa fî fesîhîl kelamî. Di kelamê fesîhî de viya weqene û înema tetî mimmen yantiqu biya minel erebî indel eczî anil nutqi bil asliya. Wextê bi kelîma aslî wî yanî şûna ku bi cîmê xeber din aciz dimînin bi cîmê xeber nadin bi kafê xeber din. Aha. Belê. Em derbas dibin. Ve emel cîm îca kel kafî. Me got ku kaf weka cîmê. Îca ku cîm weka kafê be. Wel cîm û keşînî fela yeteheqqequ ji xwe e? Ew ne mumkin e ji xwe. Şun nayê yanî ha. Ew wisa kelamê ereba da tiştekî wisa tune. Xweş. Belê belê. Ve minha el mehcûretu. Yani ev ya jî îca îşaretî bal sifetê herfa wa dike. Em ji mexrecê wan çûn bal çi va? Bi bal sifatê herfa wa. Ez golam lebê? Li ba min mechure ye ez golam. Xwe mechure ye mecur cehr. Mechure min got çi? Yanlış. Ew sehw lisan bû ne? Min yanlış got be ez sê cara stexfara xwe tînim. Seydayê Merheba Sîne digot çi? Digot deqekî ev kitap ki ba min heye ez sîfatê herfa derxim tê de. Sifat û sifat. Babu sifat el harfi. Belê 104. Belê. Min got ew beriya ew berê xwend ew el-fasihu semaniyetun hemzetu beyne beyne selasetun ew wisa xwend nizanim beyne beyne selasetun yani me got hemze hemze di nabeyna hemze û elîfê de hemze di nabeyna wa û yê de û di nabeyna yê û wawê de. همزة بين بينها يعني همزة بين الهمزة والألف وبين الهمزة والواو بين الهمزة والياء أو ثلاثة يعني ثلاثة مخارجها أو سواء معنى الآن و بله بله. أو أبون سي وكي بيجي أو بون سي نون خفية بيجي أبد شهر ألف أي مال بينج لام التفخيم أبا الشش وصاد كزاي أبا حفت والشين كالجيم أبا حاشت هذا ومنها المهجورة. تمام. اجا صفة حرفان كان ابي مهجورنا يعني حرف حرف جهري جهري. يعني قصة حرف اشكالات يقولن مثلا نه مثلا حرف تفشينين حرف اوكنين ادين تخازي جاركي مجملا بخوينه بشش خو توضيح وانك هدي بيجي يكوي ومن المهجورة من وشخط بيجي مهجورة مجهورة بحسب الصفات ولها بحسب انقسامات كثيرة ذاك 44 أو امكهرن دبيتش ها والمهموسة وحرف همسة هنا منين تمام. شو انا او تشار او يكو معنا بك ها يكو معنا بك تبقوا هنا عبارة ودس بك معناها. بله او شو بيجي ومن الشديدة يعني حرف شدتنا والرخوة يعني حرف رخوتنا امين نرماینا وما بينهما وما بين الشدة والرخوة ده بله. ومنها المطبقة والمنفتحة. هناك شيء سيدا هناك حرف إطباقنا هناك حرف انفتاحنا يعني إطباق الشفتين وانفتاح الشفتين. ومنها المستعلية حرف استعلاء حرف يعني حرف قالن أم بيجن. ومنها والمنخفضة هناك حرف يعني استفعالنا يعني أبي منخفضة يعني أبي استفعالنا يعني أبي كمرب إجا جخيلي حرف شو استفعال وانخفاض جبر ترسل. حرف استفعاله. Harfê istifale şu wekî ku zanin. Ha, xa, eyn, xeyn. O mesela ra başka ta, za, qaf. Ew heft heb yani. Ha heft hebin ha. Heft hebin. Belê. Ve mina huruf zellaqeti. Zehinik ji wan jî herfê zellaqe ne. Zellaqe wekî ku zanin tezlîq bi mana çi ye? Şemtandin. Şemtandin yani ha. Ev yani şu hebo hebo bibêj herfê çi çi ne? Tamam. Dibe zellaqe men yenful. Ew şeş hebin yani. Şeş herfin. Zelaqa yani acele nutqê de yani. Tê çaxê ku te desta tu wê herfê dibêje ma derbas dibe yani ha. Ha tu zû dixwînî. Erê ha zû dixwînî. Tamam. Zimanê te ser tişamitê hema derbas. Wel musmetetu herfê ismatê. Samt yani. Herfê samtê ne yani. Yani herfê wisa kerrin kerr. لا يبني يعني من ثم حذف الجار وارتفع الضمير استلم الى اخره. بله. اسمت لنا يعني اسمت اوي نفسه. اري. بله. بله ام در واسطه من. اسمت السيدة الاسمات لغة المنع وسميت حروفه بذلك لأنه يمتنع أن توجد كلمة عربية مؤلفة من أربعة حروف أصلية كلها من حروف الإسمات فقط بل لابد أن يكون فيها حرف من حروف المزلقة وحروف ما عدا حروف الزلاقة. يعني أصمتوها جعلوها صامتة يعني ها يعني إذا الزلاقة الزلاقة لغة الطرف وسميت حروف بذلك لخروج بعض من زلق اللسان شمطادنا وبعضها من زلق الشفة وحروفها جمعها قوله فر من لبين فر من لبين يعني في ر ميم نون لام ب انا حروف زلاقه شش ما شش اجا حروف اسماته حروف اسماته خيري في زلاقه تب اسماته بله ومنها حروف القلقلة ج قسمك ج صفة حرفاجي صفة حروف قلقلة والسفيري حروف قلقلينة وحروف السفينة. ايش قلقلة لبي؟ سيدة القلقلة معروفة قلقلة سيدة شدة الصياح وسميت حروفها بذلك لظهور الصوت يشبه النبرة. قطب جد الحرفي نفسه. قطب جد يعني قطب جد حروف قطب جد أبي قلقلين ليه سفينة؟ صفير أبي كوكي أبي كوسا دنج جدت كبير يعني حروف صفير. زين صاد وزين وسين. سيدة وين الصاد والزاء والسين. شو السحب؟ إذا فأقواها الصاد مالي. مالي. أمد الباسطة من. والمنحرف. وإجا. لينة زي لينة البوا. لينة حرف اللينة هنا يا حرف اللينة. واللينة. ألف واو ياء. لبي. ألف واو ياء بلى. لينة اللينة لغة السهولة معنى يقولين وحرفا الليني اثنان الواو والياء ساكنتان المفتوح ما قبلهما حروف اللينية مش خصانا نعم سميت بذلك لخروجها في لين وقلة كلفة عن لسانها. أم درباست من شيء بنوصة. تمام. والمنحرف إجا حروف منحرفة yani حروف منحرفه yani evet ku sanki zaman doğan da wisa de gulok dibe gulok ha. دقيقة از منحرفه جوارها تفشي خفا شو معي منحرفة من هذه حروف منحرفة أحسن منحرفة ناكن أو كناك أنا حاشية جنابي جنتشكي حاشية جنابي واي واي والمكرر الراء والمنحرف والله اي منحرف اوي يعني مثلا او زمان فتلت دا اما نابي تشنه مثلا كي جان منحرف منحرف من نبيستيا ايه هي هاويت بيجن بالهاوية الالف نوسا المكرر بالراء مثلا المنحرف باللام. لام ورين يا ظلام. اللام لأن اللسان عند النطق بها ينحرف إلى داخل الحنك. معناها اللام تانية والمكرر الراء والهاوي الألف. آه. Demek ki ê munharif lam e, ev ê mukerrir rê ye. Rê ye û hawî jî elîf e. Hawî, hawî yanî çi ye? لأنه يهوى في مخرجه الذي هو أقصى الحلق إذا مددته من غير عمل عضو فيه. المهم يعني سبب شو يعني. Tamam. قال السيبوي وحرف يتسع لهواء الصوت. هوى يهوي هويا أي سقط إلى أسفل نعم. أو كأنه يعلو من مخرجه إلى هوى الفم. يعني شو در تي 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 جوري زمانا. يعني ناف هوا دقري يعني. بله. ام در باص بن. حرف دحبن اصلا لا دبرت دبي دحبن. يدري جدا. بله بله. منحرف كم من بله اصلا. ومكرر ناخذ تشتيني مثال. مكرر فقط من حرف تجد جميرة. لأن شهر برديد خوش بيجي والمكرر والراء والمنحرف اللام عبارة أبا والمنحرف اللام. والله أوجي راس هذا. تمام. المهم بله. والمهتوت جيبيجة مهتوت وجد والمهتوت مهتوت يعني أبي يعني. أه؟ والمهتوت جيبيجة مهتوت يعني أي يحتبس ونصا. التاء لا المهتوت تيش معلومة مشهورة تي مهتوت. التاء لخفائه وضعفه. يعني مخرج تي ات يعني وسا ات وسا يعني ناي ناي خويا كرن مخرجي بي ناي ديتن يعني ها. لضعفها وخفائها وسرعتها على اللسان من اللهت هو اسراع الكلام يعني. المهم شو معنى يعني بلى. يقال حتى الشيء بهته إذا وطنه حتى انكسر. يعني حتى نابجن هيجي مهتوت بنا والمهتوت أتاه. قال الشيخ بدر الدين هذا خطأ والصواب الهم. من انحراف دي انحراف الانحراف لغة الميل. وحرفاء الانحراف حرفاء اثنان. اللام والراء سمي بذلك لأنهما انحرفا عن مخرجهما حتى اتصلا بمخرج غيرهما. وعن صفتهما إلى صفة غيرهما. فاللام من حروف والراء أو دحبا. إجا تكرير جي لغة الترديد والرجوع. أنا أيكم مخوان أو يه تشاربورديغو ال وحرف التكرير الراء يتكرر يعني يتكرر على اللسان عند اللام أيقول يعني. تمام. دمك الصفات الرد دي رد دحب تشيبون يك جيم عقبو يك انحراف يك تكرير. لا تمام. فالمهجورة أم الفرا بسن. فالمجهورة أنا بيج الهدى هم كخشة. 5 دقائق. 5 دقائق معنو خبرتها. أنا بس فالمجهورة. أم السبي دوامكم إن شاء الله. أصابكم.